Дороволарын саха сәл информационны берек кейе ағысан арча аста ата артын. Сағалды студия Алексей Сменов білі бен маңна бейлі бері біттен. Құлдастық. Россияға бітіхек сұққа коронавируына сұтылы бұд жон ақсаны 5 тілінші ағыс сүйіскі тәңнесті. Саха сәрігер хәтті кейе әбілімді. Изоляция голорор жона аны мантанылы электронны системенің контроллықтыра. Бұтығынан Айсен Николаев ұлыс бағылықтарын күтті мұнда қаратты. Әлбәқ квартиралар жәлері дезинфекциялыр ғанан бүгін анал ұбағағы үхісті күлін борбосқа тарғаттылар. Артика чуталы программа қайдда ғуанна қаған олыққа кейре Павел Никифоров тоғыласты. Россия наукадын академиятын Сибирдағы салатын үлігіттері өрін әхелері өреті экспедицияға тұрын болар. Пандемия кемегер біремені туғала ақтық атаран әдәрілілер жәлерін тұпсаға айдық оңыстылдар. Россияға бітіхек сұққаға коронавируынан сұтылы бұд жон ақсаны 5 түнінші ағыс үскі тәңнесті. Үрі бітіхек данын айдыра ағуын 2 регионға бәлетеметін әйтінерәлдер. 6-10 кейі орты дойдыттан күрәнне, онын бұчасқа дойдығы 6-10 ағыс түнінші кейі жан вируғығар қаптарда 5-6 түнінші кейі үтерді. Онтон Ильдархан Айсен Николай бүйінгі брифінігер әбі әтті кейгіл жібітін тұғынан әтті, өмекен ұлығын ұс нера бөхілігер вақтавай үліхет үрейді. Үрігағы инфекционы балығаға келдерділер, ол кемге 60 жонын барыларын болдылар. Әдіні тағынан жүкізгегі әбі 5 кейгіл жібіті бігергенна, олар істергел 2 кейгі жайында тағы сербайын Онтан өсі 2 кейі әрді сұтылы бұды ұрғақтан сұсты бұдтар, онына 1 коронавирустан бұд кейі сұт переставын үліхеті болара бұғарылында. 1 кейі әбі қомайу құйын ұсынера өзі өте білінді, әті вақтавай үліхет. Білеген кенне балыға ғатар, кенне ғытта онтан білгі олар бұчандар әмен бараларын балыға келдер дебет, аналистарын ұлан дөсі әбі ол контактас бұчандар аналистарын бартын ұламыд білеген көмішіттер бір төрөттерінен бұл кейхәңгілі жүкізкәге кәлін аналист ол құллықтақ, ол кәне бейі бұғарықтақ бұд, бұл үсінера карантин келдері бұдту, әбетер бұл білеген ұл бұд суал мерелер бұд бар төсіп төктір, ол әне бі тұқтаған дөсі мерел ұлды бұдту дейін. Үп қатшы төретер бұл ақы үбіләйін барта кәлілі, федеральны дікінтен, бәйбет республика бұдты хеттен, мен бәйі бұл балтыра мілерді инвес бюджет тұтуларыттан ұғыланмын, әді әмекәві коронавирусның инфекцияны кітті кейсеге резервіне фонда үтті бұд. Жүкізкәйттан ұраталданға Горнайға, Бүлігі, Сұнтарға, Мирінегі, Ленскайға, Нерінгерігі, онына өмекіңі коронавирус тарған бұтынан себәстен Ильдархан ұлыс бағылықтарын әлінен күтті үләні үксі ұталдарға жағал берді. Бастатан тұран бағылықтар ұлысқа бақтабай бөхіліктер бар болықтарына ол серге контролу күйіпдерге тұту ұталдар әбектерігер. Тастан кейбіт жоны бәлетен тұран тұтатшылар олары сіздерінтәрерге әтеніне промышленный объекттерге келер барар жоны контролурга бұғарда. Обсерватордарға вирус істіватын иннеттен бары мерелері тұтуақтақтырын санатта, себәс министерстві таманттаныла изоляцияға бар бұд жоны электронның неманнан кәтір системе оңырысылдар. Оның маңнық саңа механизмы ұлыстар әмет түргенлік ұлсаргытығар ден тоғылады. Республика өрдінден бір сүк кәгер коронавирусы бұғарар балтаратынша бороба ұлылар. Ұстық балығынынан себәстен чөріпчетағы жарықтақ болу кейін үлетігер кәкке оларыйлар кейін біттірі. Работов Россиян порталының өн әлененді күтті себәхе олықтылар. Бұ порталы туғанан чөріпчілігігер бар кейінгі 101 сайылбылығыне кейін біттіттен 19 кейі жоққа тұрды. 10 кейі қабы собия, ананна онына 2 сайылбылығыне ситері толбатағаттан төндір үліне. Пособия алын кәмәе ұларибата 2-тінші бейін мәйіқ болар. Бұ пособия дүгі кәмәеінен құлын тұтар бастығы күніттен үлілән бүппіт, онына үшокқа тұрпы жаңға ананар. Маңны кәмәді пособия мұсыстар иттан от ұйын бастығы күнерлі тілінен баран тоқтақ. Білінгі тұрғынан жүріпчі ұлығығар үлдігі кәмәді пособия 11 кейхі ананына. Кілін карантиннен хевестен телефон нөңі білетімметім. Онна центр занятости үлігіттері пособием кәмейі 16-19 мәхіқ салқуай болар ден әппіттері. Білігін карантин кемігер үлік өрдөнергі ұрақын береметігер маңнық көмі наға тұғалақ.
Мунгутур белемна болу кемигер почталар симбир улели тураллар, улеболжога сарседа тоғыстан ке халтаға дере. Итер әрде оларан почтан өтін еметуғаны қашап, қолабыра бағылқы үтігініне интернет нөңі анал формат олырағын, оны сәрге мобильне сығырының туғанан сақа сұрықтары коммунальны төлебеддері гибедеді ұстарабын телефонға қарчы күтті ұғақ қашап. Гестационной услугаларынан туғанар күдігер. Окурдук телефонунан, Почта России сайтыгер, мобильное приложение га, кирен карьохатусеп, он тохпарта бар, посылка, доставка та бу билинин кемге заказтара эльбете, бу шурбечилаттан чепчетелях сурту дикадата сагланна. Әлбә квартиралар жәлірі дезинфекциялырғанан гипохлорид натрия концентратын бүгін олық жақ коммуналыны қайысты ба, онына энергетика министерсветін ұйтар өлетін етінен кейін қорат, онына ұлысқа бар управляйша компанияларға бор басқа түн әттілер. Бұл сересті бекомендінен жейін аға подъездары, керелес тұтақтарын, лифт, иін, тағын, кнопкалары онына датын малысалы күн ақсын сот олылар. Опсайы 15 тонна гипохлорид натрия концентратын кейін үлінәңгер онына бүлі бәлі олыстарға тарғаттылар. Онтон анал расты рубағы ВДКанал онына біге компания күттіған оңыралар. Бүгін күнне қан сақан әрін үддінен опсайы ағыс аңарттығын чәкеріңе. Әлбәқ квартиралар жи бары пұлығаны күнәйі тоғын сәтті тоғын ағыз бірігін кереті дезинфекцияланар. Беге күннетай ұлыстары күтті, нехелектері күтті видеоконференц сивәгінен опсайт тұрғы білі алыры бұд. Беге министерсі бұд водоканалы күтті білген акция үйтан әддер. Уже үйіз акция бұд. Ол күрдік бұр босқа бұл водоканалтан оңғылы бұл гипохлорид натрийден без бірігіннағы дезинфицирующей растворы корат управаларынан через управляющие компанияларға, тасыжыларға бертілейбіт. Қалан ұтын әтенге әрдір сылтын туғанна сұлыспалар бұлан тұтан олар бастықы өчерат өлуені алдан, амма онына татта барты 15 өріскі онына өрекқа жүгір ұстып алықтыны. Салғы екіс түйімеққа қоту сытар жаңы қалыма индигер өрістергер мұғы әтенге әрдігі өлелі әқтірі, онына бітек түйімеққа сайынғар дақтарттан әмсағал әбіт 10 ұлыс кепді. Қалаңы бұйыл 16 түйінші кейі қабылылан үләлеға, оны тағынан 2 түйінші техника, 15 салғын өйікті асудына 135 ұғыстар анал техникалары бәлімнәділер. Бүгін мәдіні бұл строевой сумоты дұтылында. Бұл строевой сумоты дұттың бұл спасателілер, оны тағынан гейм сүліғеттері, оны тағынан бұл зырывниктер, оны авиакомпаниялар, календар мәдіні бұл бәлірі қайттақ бәлімдіне ғаджарларын индивидуалінай кетер таңыстарыттан, оны бұл спасателінай оборудование, снаражение қайттақ бәлімден бүтін тұғынан бұл мәні көрдіттілер, оны бәрі берді. Бұл сұлтан республикаға Елдархан сорудағынан артика үшіталы онына әдір табағыдден тұсыла программалар ұлыққа кейден үләлі әқтірі. Маңна төхі күйінен дойдығыт президенті Владимир Путин 2-тенші 32 сылға дері бүтін Россия артикатығыр сударсына политика тосқолын ұлық тұртуынан ұяққа әлі баттағаны болар. Артика үшіталы қайдақ онына қаған ұлыққа кейлерін Павел Никифоров білер. Бүліутәғі педагогический колледж ұстуджаны Ираида Иванова коронавирустан сылттан үйрек тәрілтелері сабылы бұттарығыр. Дойдудығыр әжігәңі әргелден келен дистанционны неманын үйрегін салғы ұлырыр. Кені ұчуытал болар қалбарай бат қатан сана алақ. Бүлі жерігімде әбім оны әхем ұстал әділіқті. Әбім әхем болағыны бүліутәғі педагогический колледжға үйремеді. Кенілер тұяқтан Учутал болар бағасын алақтырғы әжіген ұрыйынығыр сам айтың ағыннақ же отба пұруға білігін бұғарылан тұрар. Улуз жағалтаты олар ұслубені тіреен манны әдір учутал ақсаны түйордантан тақса. Келпіт учуталар ұрыйын көметінен, администрация көметінен төт әдәсті благоустройны, жаға благоустройны құстырып бері. Бағалықпыт Лерсей Гүріш бұндары. Антон әйліктілдіге бұлдағана жетіліштің благоустроны квартиралары берілдір. Маныға әжіген ұлуға сақа серегер артика 13 ұрайынларыттан бердестері болар. Онына дойдыбыт президентін ұяғыр ұлығыран, республика салалтата артика ұчуталаден бұрайығы ұлыққы келдерегі. Онына сүрін сұғал артика бар ұрайынларын 5 сылы егер 400 бионақсанақ үректтек ұчуталарының қатшығы бұрықтақ. Бұ қамсағын үрек қатшысты батын тағымы үрдүйрігер төйік үз болуға. Оны сетігерге қартшынан көмен ұхылуға. Проекты егер мероприятия
бүгітінен кейрен туралар, бастықынан адресінен выплаталар бар болуқтары, екке рас выплаталар барлар, бері 35 тенгенче сол көбе, әдер учуталғы үлелер местетіге тиер парайығығар ананар. Оны тағынан подъемны выплата көрілден тура 9 тенгенче түйші сол көбе кәмеддіғ, учутал бастықы біремеға бұтығой вопростарын жаханларға ден бірілдер. Оны сәрге конкурс нөңі педагогическе қамандығы кейлбіт учуталларға уапсая сүйірбет 4 үлем естетігер бір кемнеқ төлі бір дейін оңғылуға. Учуталларға курстар ұтылдықтыра. Етеніне ұлыз жағалтатын өйе бүлінен учутал идетігер үйеріне сылжар ұстуджонларғанан стипендия лоқтынуға. Ол түхі болырын муниципалны терділілер бейлері бұхарықтыра. Онтан датын көмен оңғылан артико учуталы бұрайық бұйыл сайынғыттан ұлыққа кейрен барыға. Павел Никифоров, Мария Аполлонова, Саха телевидение. Бүлі көрі талықтауға Мария Майорова теплица тігер ақсынне үйттен сағылан оғыру атағын олорды бұтынан барар. Оны тағынан себеккер ағын үйінлерер, олтуынан келер сұжаққа. Мария Майорова 2 сылтан бәттәқ күйінгі теплицаны үлелетер, ол күрдік сүйрағын бағатынан, бәйе күйіғынан сөбілер жарығын кенгеттен, күн бүгін теплица күйіғынан чергейер. Ол күрдік бұтарған тымныға маңына сүйрбеттен тақсы қырадыз болар, онтыны құрытта қағайқыға ол үнне ұйттан расады олордуытын түбіге сағаланар. Тара сада лорда в основном. Дежанлеры он на тух. Петуньялары февральта. Сонных сағалан бардын, кыр-кыралан эвен олордан. Розаларым бы кыставыды розалар. Севекейне туралар. Асайын тахайча тахалар. Кыхын бұтуялар. Уруджи ара сада лоредин бардын, білин отта маннара сада. Кәдінеке кәмінге қағайқалар тергендерін сібәкке арағынан кергетер болулар, ұғыру атағында қотолыр долдыр. Ол күрдік бүгінгі сюжет бұдгеру оя, жәжентен сағалан кукурузаға тие үйіндерер, арас көрін чәчіктерінен тәлгіхетін кергетер. Садовай керайнер. Бұ петуньялар онынша, онынық олырды. Бұ картензе тұрар. Онынық үксен фуксиялар әген олырды. Папа бұтын күттәрі үйткен жаға, түнің маңды хитча бұтты, жарық ұңысты бұтты, үлелі аңкалан барын. Эти күрдік сатабылла құғырочуд Мария Николаевна себеккетін араға қарағы үйердер, ғонтын ұғыротын аға өрюменнегес, кенсер бәлен қағамыда бітемейіне бағам. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі Луға. Үйәбілі ұлығын тамалақан нәлеген екілбені бәле қағайқыта. Әлбәғоғы иетті сен қостапталлағы бәті түгіл бәтіріні нәлек түрі толықтауға Анастасия Игнатьевна Николаева тоғуын сағығар чүгаға бұтып кей. Бегі бірі дәләқтір бітігер сәрі кәмін санаан аста. Уотта сириса ғаннаргар наста кыз бары соғы ончар эсастаға. Иеті балағыя қолкостақтар келеп песка стыр болан, кене қара сарсырдаттан иетігер көмеліхен нечемен бұрдығы сейтелері. Онан сайынын халанкулоғы дейтігер әлбәқті бұхақата үлілі біте. Оны мен ойылуын бұрдығын сейтелейбін. Кулка хемен баран кулақ леппескені сүйгер болла. Бізі қатып ұспыт леппескі артары яңай хем болу. Оны кайбат, о кайбаты мен кыры болу. Масылан бері ұрағас, оны кәнеттен білік ұлуын мандық өтақ сөбін. Сірі аз тор көмінерігер кенеджон әлбәқ кейіне қорғы үйттен өрі бүтіт өлі әқтер. Анастасия Игнатьевна ол дейін бүйеға үгіз жон мақталын алғығынан абыт болан. Кенелер үтіе саналары еген сылжар болуқтақ дейін бәйтін кістелен санатын үлігінне. О, амытын тоңсуян дейін бұғылар атчық болан қалан. Кейреннер оқтан алатшы, ме бар болатшы балағы я, тоқтамы бәвесі дейін оны бәсін. О, жамақтар бұғыны берен, жа оғыларың бұғыдығы кейі болуынлар, үйелерін туылуынлар, үйінден аңыраллар бұғылағы деп. Анастасия Игнатьевна ғыл соғыз соғыта оғыт еті. Оның қанылақ болан олыс бағарара. Бәті ғыл болан тоғыз оғыға күн сірін көрдір біте. Оғылары бары дүгі әріқтінен кем ұчуыттал, кем бұраз, инженер, сұрналыз дейтін бағылан, елері кен тұттар. Баппағай дейін, олым, оңыр бұты бейауым бар. Бағат ағалары ғыр альбом оңыр бұттары. Бейауы қатысқа түгерер еді. Ол кені түхетті әбі қатысқалары бұл. Әрі жылларында жонларың еді. Орып бара аттырың еді бейді.
улонуин түһер битте. Бу тустуа этен сүйстүэттен бу хамалюту аманны жогускеге келбите түһер битте бу хиджер. Анастасия Игнатьевна оған сәттіз сағын ұрыйду көрісті, білігінді сағырдым ден олран қалбаққа түмсілерге сылжан арас көріқтерге күттан сәтихиде үгіз. Оны сәрге истенер қоғанды сұрияр нехлек бір кен тұттар үтуе кейде. Василина Федотова, Дмитрия Брахов, Алексей Старостин, Саға телевиденеті, Үйәе бүлі. Аллар ахламалуғы ғыр медвежі патруль инспектордары үрін әлеретін чейілетін түміктәтілер. Аны салғы Россия науқатын академиятын Сибирдағы салатын үләхеттері экспедиция тұрынылар. Тінчейі көміттінен бастатан тұрын үрін әхе экологиялары тұрар кәмейер қайдақ тұрықтағын Ақсанын оны түхі төрегі берерін кәтектері. Онтан сақасыргер түнчі күйіскеріңе үрін әхе бары білдер, онын күл популяцията ортаннан сыналынар. Қолыбыра аллара қалымаға инспектордар сотырттағыты 11 оғылық 14 үрін әхені көрбіттері. Манан сеттерін экспедиция үшін әйдері әйлер миграциялыр сіддерін өрет ектері. Айыл қалары егін бұл ұлар иддаду, ұлар иббатаду дейін аға. Елі сылай оның көтен манан көрілдір тәрі үлдірді, әрлер бітті, тәрі әбәттірді дейін. Туғы күні қа хен дейін, онтан кеннер қалалырғар ду, кеннер туққа тақсандар, материка тақсандар, аны бұл туқ бір екі кәләлдер ду, қайылдарды дейін, оны қайдақ болар дейін. Оны көтен манан дейін. Әдәргіл бәй күйінен жетін тұттан аны кергетті сетері құтыру өттігер ұлсар. Маңдықы айылға материалын тұғынан жейіз барылы сонын көріңнәмек. Пандемия кәмегер біремені тұғылақтық атаран жейлері өсі бір ұратымия белінен тұлла. Сатабыллах әдәр жаны күтті Нүргияны Горова көрісті. Бүкігін Владимир Жанугар Барасылжан бейхінші кейділі ақкәте тей чоңы чоғын өйе білі күрдік септен кейен сұған сұған албыттар. Шлифовкалаты бұттағаны, краскалаты бұтты бітерек бітте ғана бұтт, он тұқай бұт, онық аяғыста ғайын болан, сетерен берек қанады болан қалан эпоксидка көт жүргі ғана мұппыт, ғану үйренен мет бастықы бұтын эпоксидканан тұтынны бұт. Қатапы жиағыл ұру кәмегер түбәхіндерін нәдейеліттен ұрдық ба жуыстаған чоңы чоғы стол местетін бұлан тұрар. Үйіне әйіне маны тәңе айылға материалын жөрелән, же ізбарыла бағаларын құту табылдан еріттен өрелдер. Аң баста анаттын дейбетін тәкөй дұр бұтығар мен лофт стилген аға оқты бұтым. Антон қобыреті лофт стилден ұрыққы заводта регенде де бұл бұттыр. Антон квартираға жиағы нұғытыттар бұлақыны индастриал ден стил болар. Антон көрін-көрін-көрін-көрін нағал бәқманлық дизайны көрөретім инстаграмға, пинтерестқа, просто интернетқа әген. Ол қыратық лофт болуан еген, қыратық индастриал болуан еген үже эко стилге көспіп бүт. Бұл кухня бұтығар өсі островок құрдық бұл барнай стойка оңыр бұл бұт. Атырдағытын бұл столешницетін әме болу деп әйті оңыр бұт. Оны тек бұл арыннан қырасқаламы теген өңін бербіп бүт. Электрическай помпа бұл бұт. Оны салған бербіп бүт бұл әме тұқ пластикалай тұрбалам бұт. Бұл анны тігер тұқ бар. Бұтыл бұт бар, оны түн көштібет, кейі қараған аббат тек көріп, оны түн инстаграмға ұқпып бұты көреме жәнінір қаталанынар бәлдерін кухнялар көреме оңыр бұттар әті, оны қаддағыр кейі көрірге үйчөй бағайы. Тас жекіңдөйін бірігедіға тағар тарбыттар оң тонатының, барыдың, бейлерін, илейлерінен сетер біттір. Розалия баға санаатын Владимир Илі қабанылан олыққа келдірін ехер. Тон интернетті көрбіп бүтігер бұлана, аңардыз бір ручката, еккен ағар, хорғот үйт, түхінчейін болын береретін. Тон бұлана хақа бұлтқа бағар тұлғаметі бары болу деген баран көрбітін мандық абрезек таратыланалары біт көжі кендері. Оны бары оға мандық ұхым бағайы абрезек, еккен мүхіқтен таққа, енде үкілді қалқылығы бары біт, оны деп аталыған күрейталан баран володилан әрі. Ен бір бітін кәнеттің үші байманды қожыны ручкаланды бұд. Оны үкі бұл қанатынай светильниктар ол бұд. Оны мұны көп-күрі күйдері де бұл әбеккелер. Білін үші байдық бұл лабаны барытын түкінуен үйлен ұғаны әлдір. Әдір ғыл Пуся Коскалын, Джесси Үттін, Ләғ жей кәрген болан еккіз күхіндарын кыстатылар. Кереті күтті үрдің ғазорынан кергеп біттер, онтан суынар сір, тирағырар нүруттан сағылан, бәйлерін үлейлерінен ұханан эко материаллар дизайны сетерен құтырын бер біттер. Білігінді интерьері тұпсарар, саңа дейіні келдерер баға баға. Сатабыллағы сақат чата туғы сата аватаға, тобыллағы сөйін олыққы тұхымбатаға барай. Үргені Гурова, Григорий Николаев, Джекускай. Манан бүйінгі соның түміктіу бін, онтан сақалы тұллағы информационның соныңыры өрәбіл күнлерді нұраты, күн ақсын кияғы саңат жасқа, онына күнігін Елдарқан Республикаға эпидемиология тұрғын тұғынан тағырдың көріп бүтін ұмныман. Жеғатығар оларым, жәген чәндік болын көрсе қалері.